Seperti ini bunga kelapa gading ya. Nah, warnanya sama dengan buahnya yang sudah agak tua ini. Cantik warnanya. Wih, ada burung, ada burung. Nah, ini burung kolibri nih. Nah, mencari apa nih? Mencari bunga nih. Biasanya dia nongkrong di bunga kelapa. Kemana dia lari? Oh, masih. Balik lagi ya? Terbang. Nah, ini buahnya ya. Nah, coba Anda perhatikan. Warnanya bagus.